Diretor Executivo Aliança Nacional Control do Tabaco Timor-Leste, hamutu ko Conselho Nacional Juventude Timor-Leste, hatoli hirakne li husi konferensi imprensa hodi komemora loro mundial saúde oral ia jardin 5 de maio sábado foi la lesne. Diretor Executivo Aliança Nacional Control do Tabaco Timor-Leste, Sancho Fernandes Atete, komemoração loro mundial saúde oral ne fa informasan importante ba publiku kona ba industria tabaku nian nebe sei fator kontribusaun saúde oral nian. Tambane fo atensaun ba partidu politiku Kosira atau label simu suborno husi industri tabaku nune label fo prejuju ba partidu politiku sira. Ami hakarak bolu atensaun ba partidu politiku hotu ia Timor Leste nebe sehola parte iha kampanye elektoral iha tinan 2023 atu label simu qualquer kontribusaun ka suborno ka apoio rumo husi industri tabaku husi nebe de tambane kontra lei dekretu lei numero 14/2016 non è se fo prejuízo se fo toda amba politico público sira nebe apoio promoção saúde público no prevenção e controle moras da contagiosa. E a fatin anessão secretário executivo CNGTL Mateus Lemos Soares mos alerta para partido político sira nebe cada tinan retan subvenção política ho dihalau sira ne atividade. Tamba ne ho suba governo at toma atenção ho sério para partido político sira ho di uja recurso financeiro nebe atribui ona para partido político sira. Lemos alerta para estado kata partido político sira tinan retan subvenções públicas para partido político sira tu halau sira ne atividade política. Tambane ami husu atu estado ka governo toma atenção ida serio atu partido sira usa de recurso financeira nebe maka atribui ona ba partido sira hori halo sira ninia atividade política através de campanha nacional to eleição e la permite estado la bele permite partido político ida atu simu suborno hosi industria tabaco ka industria alcoólico sira para hamate cidadão Timor Leste. Ita akarat politika nebe saudável atu asegura ita ni populasaun, ita ni sidadaun sira, ita ni azerasoin sira nebe nakonu ho saudi diak. Ita akarat sira saudável para sira bele usa sira ni energia irane ba desenvolver raidane. Atividade ne participa os estudantes secundário ANUR, Universidade de Delhi, ICSC, Conselho Nacional Juventude Timor-Leste, Fórum ONG, no Aliança Nacional Controlo Tabaco Timor-Leste, CNGTL, no convidado sira. Equipa cobertura, GEMEN.